ʻIa ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana. E teie mahana, e mahana hopeʻa tā tātou nei tuatāpaparaʻa o teie hepetoma. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te hora tāna e hōroʻa mai nō tātou tātaʻitahi i teie mahana. E haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te fānaʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou i te fānaʻo faʻahou i te mau parau e vauvauhia atu e te mau tāvini o te Atua i teie taime. Mai te peu ē, tei niʻa ʻoutou i te rēni haʻapūrororaʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, tei roto ānei ʻoutou i terā taʻamotu e terā taʻamotu, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, te vāhi tei reira ʻoutou. Nā te Atua hau e haʻamaitaʻi mai ʻoutou, e nā te Vārua o te Atua e tauturu mai ʻoutou i te māramaramaraʻa mai i te mau parau a te Atua e vauvauhia atu e te mau tāvini i mua ia ʻoutou. Mai te peu e manaʻo atoʻa ʻoutou, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i te nūmera e mātauhia e tātou, 40 45 59 60. E ʻua ineine ia tō tātou haʻapaʻo pitopito i teie poʻipoʻi, ʻoia ia te tuahine Valencia, ʻia ora na te tuahine Valencia, nāna ia e ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo, mau manaʻo faʻatau aroha ānei, haʻamāuruuru ānei, ʻaore rā mau uiuiraʻa. E tiʻamā tō ʻoutou i te niuniu mai. Mai te peu ē tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou nā niʻa i te rēni natirara, rau atu te rēni tā ʻoutou e ʻāpeʻe mai ra, e tei Pōrīnetia nei ʻoutou, ʻaore rā tei rāpae au aʻe ia Pōrīnetia. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, e nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei manaʻo. ʻUa ineine ia te tuahine Valencia i te taiʻo mai i tō ʻoutou manaʻo, e te faʻaʻite mai ia mātou i tō ʻoutou nei mau manaʻo. Hoa here mā, faʻaʻore mai tā mātou nei hapa nō te taereraʻa o tā tātou nei haʻapūrororaʻa. E roto pū ra ia tātou i teie poʻipoʻi, tē vai ra ia nō tāvini o te Atua, te taeaʻe Anselme, ʻia ora na te taeaʻe Anselme, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻOia mau, tuahine Adeline, ʻia ora na, maitaʻi roa te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e māuruuru ā te Atua i te ora i hōroʻahia mai. Nō reira, hinaʻaro nei faʻatae te tāpaʻo aroha i te ʻorometua Roger, tei ʻāmui mai i teie poʻipoʻi nei, i te faʻanahoraʻa. E hinaʻaro atoʻa e faʻatae te tāpaʻo aroha, mau hoa, mau taeaʻe, mau huahine, mau tuahine, ʻo te vāhi tei reira ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i te poro mau nāna. E nā te Atua tātou e tauturu. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Fāriʻi nei vau i tō tātou nei ʻorometua Roger, ʻia ora na, e aha te huru? Tiʻa, maitaʻi roa, ʻia ora na Adeline, ʻia ora na Anselme, ʻia ora na tō tātou haʻapaʻo pitopito, maoti rā ʻo Valencia. E faʻatae atoʻa nei teie manaʻo i tō tātou mau hoa atoʻa, ʻo tē peʻe maitaʻi mai nei, tē peʻe tāmau mai nei, ʻo tē faʻaroʻo mai nei, ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei i teie faʻanahoraʻa tā tātou, ʻoia te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, e te vāhi tori ra rātou, te vāhi rauʻahia atu i teie haʻaparareraʻa tā tātou. Nō reira, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, hou tātou haʻamata ai, nō te haʻamataraʻa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Tāparu nei au i tō tātou nei taeaʻe Anselme, ʻia pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. ʻOia, tō mātou Metua ē, tei reira ʻoe Iehova, ʻo ʻoe tō mātou haʻapūraʻa, tō mātou ora, e ʻoe atoʻa te tiʻa i haʻapiʻi mātou, ʻia ʻoe mātou, e faʻaʻite atoʻa i tō mātou hapa. Nō reira, te faufaʻa rahi nō te tuatāpaparaʻa i te pāpaʻiraʻa moʻa, i reira mātou e ʻite ai tā ʻoe mau aʻoraʻa, tā ʻoe mau tauturu, nō mātou taʻata nei. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou i roto i te hora nei, te heheuraʻa i te tuhaʻa o te pāpaʻiraʻa moʻa, e haʻapiʻiraʻa nō mātou. Haʻamaitaʻi atoʻa mai rā tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here atoʻa, e ʻāpeʻe mai ra i roto i teie tuatāpaparaʻa. Tauturu atoʻahia rātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia hiroʻa atoʻa rātou te piʻiraʻa tā ʻoe e faʻatae mai nei ia mātou pāʻatoʻa te taʻata nei, ʻia hoʻi atu ia ʻoe ra. Nō reira, tā mātou ia te pure tāparu, i te aroha mai, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru. Hoa here mā, faʻahaʻamanaʻohia atu nei tā tātou nei tumu parau nō teie hepetoma tā tātou i rātere mai, tā tātou i ʻāparau mai, ʻoia ia, te hōʻē Atua tei ʻī i te here e te aroha. E tā tātou ʻīrava tumu, terā hoʻi i roto i te Itaia, pene 49, ʻīrava 15, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho, e ʻaita atu ra e ʻite i te aroha i te tamaiti nō tōna iho ʻōpū, e moʻe ā ia iāna, eʻita rā e moʻe iāʻu. Nō reira, ʻua ʻite mai tātou, i roto i te hepetoma, i muri mai i terā mahana, e terā mahana, te tahi mau upoʻo parau, ʻoia hoʻi te mau upoʻo parau, hau atu i te here o te hōʻē metua vahine, te hōʻē aroha mai roto roa mai i te ʻāʻau, te aroha o Ietu, e Atua hiʻopoʻa. Fāriu nei au i tō tātou nei taeaʻe Anselme, ʻoia hoʻi ʻia nehenehe ʻōna ʻia ʻāparau mai, nō te aha i hau ai te here o te Atua i te hōʻē, i te aroha o te metua vahine. E nō te aha e parauhia e terā aroha mai roto roa mai te ʻāʻau o te Atua. Māuruuru tuahine Adeline, māuruuru. E hoʻi mai au, nō tā tātou e tumu parau, tē nā ʻō ra, te hōʻē Atua, tei ʻī i te here, e te hāmani maitaʻi, e te aroha. Nō reira, e aha paʻi te hōhoʻa, e ui paʻi tātou i teie mahana, nā hea paʻi tātou ʻia tātara na, ʻia hiroʻa e aha, mea te aha paʻi te huru te aroha o te Atua. ʻAita tāʻu pāhonoraʻa nāʻu iho. Tē hinaʻaro ra, faʻaʻohipa iho ā ia te ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou. E mea pāpū manaʻo nei vau, i roto i te parau nā te Atua, e mea rahi te mau tātararaʻa i hōroʻahia mai. Mea teie rā ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou, te ʻīrava tumu nō te hepetoma tāʻatoʻa, mea pāpū maitaʻi te faʻahōhoʻaraʻa nō te aroha o te Atua. Mea tāʻu e taiʻo mai ra, nā ʻō ra, e moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho? E ʻaita atu ra i te aroha, i te aroha i te tamaiti nō tōna iho ʻōpū. Teie nei te parau nō te hōʻē metua vahine, i roto i tōna tereraʻa mau, ʻeita e moʻehia ana tāna ʻaiū. Te tumu, hou te tama a fānauhia mai ai, mai roto roa mai i te vairaʻa tamariʻi. ʻUa amo mai te metua vahine, te tiʻaraʻa mau, e iva ʻāvaʻe, fānauhia mai te ʻaiū. Nō reira, ʻua ʻite ana te metua vahine, mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i roto i tōna tino. E aha noa te ʻiteraʻa tōna ʻōpū i te rahiraʻa mai, roto i tōna tino, e ʻite roa ana, terā mahana, terā mahana, e tae mai te taime e fānau mai ai. Nō reira, ʻua ʻite mai te metua vahine, e ʻia fānau anaʻe mai, te rahiraʻa te manaʻo o te metua vahine, tei niʻa i tāna ʻaiū. Te pō e te ao, e te tiʻaraʻa mau. E au nā metua e toʻopiti atoʻa i haʻapaʻo, mea tae atoʻa mai te taime pō, ʻo māmā ā teie e aupuru nei ia ʻaiū, faʻatāmaʻa, ʻia taʻi mai, ʻua ineine te metua vahine. Tōna hiroʻa tāʻatoʻa, tōna tino tāʻatoʻa, ʻua faʻataehia nō te here i te tama. Mai te mea ra, mai te reira atoʻa te here o te Atua ia tātou te taʻata nei. ʻEiaha hōʻē pae anaʻe, te taʻata tāʻatoʻa, ʻua here mai te Atua i tāna mau tama, tāna i hāmani tuʻu mai roto i teie nei ao. Teie nei, tē parau ra paʻi te ʻīrava ē, e moʻe ā ia i te metua vahine. Te reira vāhi, nō te hara ia i te tupuraʻa mai roto i teie nei ao, tē vai nei e ʻitehia ra te tahi taime, te fifi ra te oraraʻa, roto i te mau tamariʻi, nō te hōʻē metua vahine. Nā te hara rā te reira e faʻatupu. ʻĀreʻa rā te aroha o te Atua, tē nā ʻō ra, e moʻe ā ia iāna, te metua vahine ia, e moʻe ā paha ia te tahi taime, eʻita rā ʻoe e moʻe iāʻu. Teie nei, terā taʻo ʻo ʻoe, aroha pāpū mau taeaʻe mau hoa e faʻaroʻo mai ra, ʻo ʻoe, noa atu ā te rahiraʻa tātou i roto i te paranete nei, ʻo ʻoe iho, ʻua ʻite mai te Atua iā ʻoe. E ʻaita ʻōna e faʻataʻa ʻē te tahi, te tahi, tōna here, tāna hinaʻaro, te hāmani maitaʻi, nō te mau taʻata atoʻa e fānauhia mai te fenua nei. Teie nei, i roto i terā manaʻo, nō te piti o te tumu parau, nā ʻō ra, hōʻē aroha mai roto roa mai te ʻāʻau. Teie nei, e ʻite maitaʻi tātou te reira, te hōʻē metua vahine paʻi, mai terā, mai tā tātou e faʻahiti ʻāruʻe, mai roto roa mai te ʻōpū, vairaʻa tamariʻi, tōna haʻamataraʻa i te faʻatupu te here, tōna hinaʻaro i te tama, e mea hinaʻarohia e ana. Tōna haʻapaʻo maitaʻi, noa atu ā te tamariʻi, te maʻihia, te mau fifi atoʻa e tupu mai nei e tamariʻi, mai te mea ra, te hiroʻa tāʻatoʻa o te metua vahine, tē faʻataehia e te ʻaiū. Mai te reira atoʻa te aroha o te Atua. Teie nei, roto i te mau taiʻoraʻa reo Hepera, reo Hereni, tē vai ra terā taʻo raham. E mai te mea ra, roto paʻi i te reira taʻo, e roto i te mau tātararaʻa, e te parau, e hōhoʻa ia nō roto i te mau ʻāʻau atoʻa. ʻEiaha tā tātou parau mai te ʻāʻau māfatu nei, mai roto rā te mau ʻāʻau atoʻa, tae roa atu te vairaʻa tamariʻi, mai te reira mai te here o te Atua ia tātou te taʻata nei. Te faʻahōhoʻaraʻa ia, e ʻere nāʻu, nā te Pīpīria te faʻahōhoʻaraʻa i hōroʻa mai. E roto ia i tō te Atua here, haʻapaʻoraʻa mai ia tātou, terā rahiraʻa nūnaʻa taʻata tātou i te fenua nei, hōʻē ā faito te here o te Atua. E i roto ia o terā manaʻo ē, mai roto roa mai te ʻāʻau, te piti o te hiʻoraʻa tā te Pīpīria i hōroʻa mai nō tātou i roto i te hepetoma nei, ʻoia ia terā nā metua vahine paʻi i te anotau ia Toromona. E piti teie nā metua vahine, e ʻua pohe tā te tahi, e tē ora ra tā te tahi. Te ʻohipa ra e tupu ra, mai te mea ra e toʻopiti atoʻa tē nā ʻō ra paʻi terā Hōʻē metua vahine i roto ia rāua, ʻua pohe tāna. Tē nā ʻō ra, nāʻu te ʻaiū e ora nei, nā ʻoe terā i pohe, tē ʻai mārō nei rāua. ʻĀfaʻihia te reira mua i te ariʻi a Toromona, e te rāveʻa paʻi tā Toromona i roto i tōna paʻari, tōna faʻanahoraʻa, nō te tītoro ʻo vai mau rā te metua vahine o te tama nei, terā ia tāna faʻaueraʻa, tāpū teie nā tamariʻi, te tamariʻi e piti, hōroʻa tā te tahi, tā te tahi. I te reira taime i ʻitehia ai, i hiroʻahia ai, ʻo vai mau rā te metua vahine mau. Te metua vahine, nāna te tama e ora nei, mai te mea ra, nā hea, tē vai ra te tahi taura tāʻatiraʻa, te tahi uira paha, i roto i teie metua vahine, e teie tama e ora nei, e hiroʻa, e ʻite te metua vahine, nāna teie. E, ʻia au paʻi tā te ʻīrava e hōroʻa mai, i roto i te Mau Ariʻi 1, te pene 3 e te ʻīrava 26, e, te taime i ani ai te ariʻi ʻo Toromona, ʻāfaʻi mai te tahi ʻōʻai, ʻia tāpūhia te tamariʻi nā rōpū, e tuhaʻa atu ai tā te tahi, tā te tahi. Hōʻē o te metua vahine. Roto i tōna, te hōhonuraʻa o tōna ʻāʻau, nō reira tātou e parau ai, mai roto roa mai, te aroha, mai roto roa mai te ʻāʻau. Terā ia faʻahoʻiraʻa, te hiroʻa ra te metua vahine, nāna te tama, mea maitaʻi aʻe iāna, ʻia vaiiho te tama ʻia ora. Mai te reira atoʻa te aroha o te Atua ia tātou nei. Fifi noa atu ā tātou, e topa noa atu ā tātou i roto i te faito, e teimaha roa i roto i te fifi, ʻua ineine te Atua, te faʻaora, te hōroʻa mai te mea e ora ai ʻoe, ʻeiaha pohe ʻoe. Nō reira, ʻia hiʻo nei tātou te tahi hopeʻa metua vahine, tē nā ʻō ra nō Israel. ʻAita, mea maitaʻi ʻia tāpū. E aha te mea, ʻaita hōʻē, e ʻite ra paʻi tātou, e piti paʻi te huru faito metua vahine. Teie nei, ʻia hiʻo nei tātou i roto i teie nei ao. Terā metua vahine, nōna te tama, ʻoia hoʻi te Atua, nāna teie paraneta i hāmani, tae roa mai ia tātou te taʻata nei, te ʻī atoʻa o te fenua nei, te hinaʻaro te Atua, ʻia ora te taʻata tātaʻitahi. E noa atu ā te tama, ʻua tiʻa iāna ʻia vaiiho, ʻia ora te tama, ʻeiaha rā ʻia haʻapohehia. ʻĀreʻa rā te tahi, ʻoia te tahi hōʻē, e faʻahōhoʻa ia te tahi hōʻē metua vahine ia vai. Terā ʻenemi, ʻaita ʻōna haʻapeʻapeʻa e pohe atu e tautini, tautini mau taʻata. Nehenehe ʻōna ʻāfaʻi i te taʻata i tamaʻi, e pohe atu, ʻaita ʻōna haʻapeʻapeʻa i te reira. Nō te mea, ʻaita te manaʻo o te ora i roto iāna. ʻĀreʻa rā te Atua metua, te Atua tē hāmani, tē poiete i teie nei ao, tē vai ra terā here tōna, mai roto roa mai, faʻahōhoʻahia paʻi, mai roto roa mai te ʻāʻau te hōʻē metua vahine, mea maitaʻi aʻe nāna, vaiiho te tama ʻia ora, i te haʻapohehia ʻōna. Nō reira, te huru ia o tō tātou Atua, tē piʻi mai ia tātou i tae roa mai i teie mahana nei. Teie nei, tē vai ra paʻi te tahi manaʻo, te Atua, ʻaita paʻi ʻōna haʻapaʻo mai ra iāʻu. Roto i te pō faʻaʻāpī, roto i te ʻApotarupo pene 6, pene 14 i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, i vai na, i te Atua te hōʻē merahi, mau e nā rōpū te reva nei, nā te ʻevaneria e te vairaʻa, faʻaʻiteraʻa i te mau fenua atoʻa, i te mau fenua. Te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa. Tāua te nūnaʻa taʻata Tahiti, te nūnaʻa māʻohi, ʻaita tāua e moʻehia i te Atua ʻo Iehova. E ʻere te Atua ʻo Iehova nō te tahi pupu taʻata noa, ʻaore rā nō te tahi nūnaʻa noa, ʻaore rā nō te tahi feiā reo maitaʻi e paha tō rātou, ʻaita, nō te mau nūnaʻa atoʻa ʻati i teie nei paraneta. Te faito ia te here, te aroha o te Atua i niʻa iho ia tātou i te taʻata nei. E terā here tō te Atua, hinaʻaro ʻōna i tō tātou ora. E ʻua ineine te Atua, e tē haʻamaitaʻi mai nei te Atua ia tātou te mau mahana atoʻa, te aho ora tā tātou e fānaʻo ra. Hau atu rā te reira, ʻua hinaʻaro atoʻa te Atua ʻia fānaʻo atoʻa tātou i te ora mure ʻore. Nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu tō tātou Faʻaora, i pohe nei i te tātauro, i faʻaora ra ia tātou. Roto i tō tātou nātura hara, ʻaita paha tā tātou rāveʻa nō te tapihoʻoraʻa, noaʻa te ora mure ʻore. ʻAita roa atu. Te Atua rā, ʻua rave mai ʻoia i te reira, nō te mea, mai roto mai i tōna here, tōna aroha, mai roto roa mai i tōna ʻāʻau, ʻua hinaʻaro ʻōna i te faʻaora ia ʻoe, ia au, ia tātou pāʻatoʻa. Te hinaʻaro o te Atua, ʻia ora te taʻatoʻaraʻa. Roto i te Petero 2, pene 3 e te ʻīrava 9, nā ʻō ra, ʻaita paʻi te Atua e faʻaroʻo. Mai tā te vetahi e parau ra. ʻAita, e maoro, ʻaita e hoʻi mai. Nō te aroha, e faʻaʻoromaʻi ra rātou te Atua. ʻIa ʻore ʻia pohe te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa ra te ora mure ʻore. Te piʻiraʻa ia tā te Atua e faʻatae mai nō tātou mai roto i te Pāpaʻiraʻa Moʻa, e te parau tuatāpaparaʻa ia tā tātou i tuatāpapa mai, i roto i, mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma, i niʻa iho i te parau nō te aroha o te Atua. Tē ʻite ra ānei tātou, tē hiroʻa ra ānei tātou te aroha o te Atua, hoʻi anaʻe te Atua ra, nā te Atua e fāriʻi mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa mai ia tātou. ʻO here mā, ʻua ʻite tātou ē, ʻua tono mai te Atua i tāna Tamaiti ia Ietu i niʻa i te fenua nei, ʻeiaha nō te haere mai haʻapohe ia tātou, nō te haere mai rā e faʻaora ia tātou. E roto i te reira tē parau ra ʻōna ē, tāna ʻohipa e rave ra, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa i tōna Metua, e te raveraʻa i te ʻohipa a tōna Metua i tono mai iāna. Nō reira, haere tātou i niʻa i te upoʻo parau, te aroha o Ietu. ʻOrometua, e aha, ʻua faʻaʻite mai Ietu i tōna aroha i te mau taʻata tāna e ʻite nei i niʻa i te fenua nei. E aha rā te mau huru hiʻoraʻa tāna i hōroʻa mai, te aroha o te Metua, e te aroha o Ietu, nō te mea rāua hoʻi te reira, i roto i te mau parabole tāna i hōroʻa mai, e hiʻoraʻa nō tātou. E nō te aha, ʻoia hoʻi te Atua ʻo tei ʻī i te here e te aroha, i riro mai i muri iho ei Atua hiʻopoʻa. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru Adeline nō teie nei uiraʻa tā ʻoe, ā. Teie nei ʻua tuatāpapa mai tātou inanahi atu ra, e terā ia tumu parau nō te aroha o Ietu, ā. E ʻia au hoʻi te parau tā ʻoe e faʻahiti ra i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, maoti rā ʻua faʻahiti Ietu e toru nā parabole, ā. Tē vai ra te parabole i roto i te Mataio i te pene 18 i te ʻīrava 27. Terā ia parabole nō terā tāvini, ā. Tāvini ʻo tei tītauhia e te fatu ʻohipa, ʻoia nō te faʻaʻoreraʻa i tāna tārahu, ā. E tuatāpapa mai na tātou i te reira. Maoti rā tāna tārahu, mai te mea rā, e au ʻoia ʻia rave i te ʻohipa e 200 tauatini roaraʻa matahiti, ā. Tae te auraʻa i tāna tārahu e peʻe. Terā rā, nō te aroha rā o te fatu ʻohipa iāna, teie nei tāvini, ʻua faʻaʻore mai ʻoia i tāna tārahu. Terā rā, ʻaita ʻoia e māuruuru noa i te reira. Tē vai ra te tahi hoa tōna tāvini atoʻa, tē vai atoʻa ra tāna tārahu, terā rā mea iti roa, mea iti roa ʻaita āna. ʻUa moʻe āna e faʻaʻorehia mai tāna tārahu. Teie nei haere atu ʻoia, e faʻafifi i teie nei tāvini mea iti roa tāna tārahu, ā. Nō reira tē ʻite ra tātou i te huru mātāmua o te Atua, maoti rā terā ia, nā roto i te tonoraʻa mai ʻoia i tāna Tamaiti fānau tahi i te fenua nei, maoti rā ia Ietu, nā roto ia Ietu, nehenehe tātou e faʻaʻorehia, e faʻaʻorehia tā tātou hara, terā rā, tau mai ra te Atua ia tātou ʻia faʻaʻī tā tātou hara. ʻIa paʻi i roto i te pāpaʻiraʻa i roto i te Ioane 1, te pene 1, te ʻīrava 9, ā? Mai te peu e faʻaʻī tātou i tā tātou hara, mea tiʻa ʻoia, e haʻapaʻo maitaʻi i te faʻaʻoreraʻa mai tā tātou hara, e te tāmāraʻa atoʻa i tō tātou mau ʻino atoʻa. ʻA tahi ā. Te piti o te parabole, terā i roto i te Ruta i te pene 10, te ʻīrava 33, ā? E terā i roto i te Ruta i te pene 10, te ʻīrava 33, maoti rā, terā ia parabole nō te Tamaria maitaʻi. Tē faʻatiʻa ra Ietu i te reira, maoti rā, tē vai ra te hōʻē taʻata mai Ierutarema, tē hoʻi ra i Ieriko, e niʻa i te ʻēʻa, mai te mea rā ʻua roaʻahia ʻoia i te fifi ʻo taparahihia e te tahi mau taʻata ʻeiā. Teie nei vaiihohia i te ara tiʻa, i te pae ara tiʻa, i roto i teie miti huru pohe tōna. Teie nei ʻua haere mai ra te tahi tahuʻa nā mua roa, mai Ierutarema atoʻa, ā. Teie nei ʻite ra atu i teie nei taʻata, mai te mea rā haere ʻē atu ra i te pae tāua mai, ā. Te piti, maoti rā te ʻāti Revi. E te ʻāti Revi 10. ʻIte ra atu i teie nei taʻata i roto i te fifi. Mai te mea rā, ʻua haere ʻē atu i tōna ʻēʻa. Teie nei, tae mai nei te toru taʻata, e te toru te taʻata maoti rā te Tamaria ia. E ʻite ra te Tamaria i teie nei taʻata i roto i te fifi. ʻAita ʻoia i ʻite noa, nō te mea tē ʻite nei tātou i te parabole, ʻaita, tē vai ra te mau taʻahiraʻa, mea māramarama maitaʻi. E ʻua ʻite ra atu teie nei Tamaria maitaʻi i teie nei taʻata, ʻua aroha atu ra. I roto i tōna aroha, ʻua fātata atu ra. ʻIte ra tātou i te mau taʻahiraʻa, ʻua fātata atu ra, e ʻua rave i teie nei taʻata i roto i te fifi, ʻua teitei atu ra iāna i roto i te tahi, tō tātou hōtēra paha, te tahi vāhi tīpaeraʻa, mea nā roto paʻi, mea nā reira nā roto i te reo Tahiti. E ʻua vaiiho atu iāna i reira, nō te rapaʻauraʻa. E ʻaita e vaiiho noa iāna mai terā, terā rā, ʻua ʻaufau atu i te tahi tino moni. ʻIa nehenehe teie nei taʻata ʻia rapaʻau maitaʻihia, e ʻia ora mai roto mai tōna fifi. E tē nā ʻō atu ra teie nei Tamaria i teie nei fatu hōtēra, mai te peu noa atu e toe faʻahou, tē vai ra te tahi mea ʻaufau faʻahou atu, ʻia hoʻi mai au, nāʻu te reira e ʻaufau atu. ʻIte tātou i te reira. E oti, haere mai tātou, i roto i te toru o te parabole, teie paha te parabole mātaurohia e te taʻata, maoti rā terā i roto i te Ruta i te pene 15, e te ʻīrava 20, terā i te tamaiti haere i te fenua roa, e te tātou haʻapoto noa tātou i teie nei parabole, maoti rā, muri aʻe, tē ʻite tātou i roto i te ʻīrava 17, ʻua hoʻi ihora teie nei taʻata, teie nei tamaiti haere i te fenua roa, nō te mea ʻua taʻarohia ia i te tahi faito, fātata ʻoia e ʻamu i te māʻa, te puaʻa māʻohi. Teie nei manaʻo ihora ʻoia ē, i te ʻutuāfare o tōna metua tāne. E tē nā ʻō ra ʻoia, e tiʻa vau, e hoʻi au, nō te mea tae noa atu i te feiā tārahuhia, e maʻa tā rātou, e tē nā ʻō ra parau nā te reo farāni, en abondance, e ʻahune tā rātou maʻa. Terā ïa fānaʻo i te rahi tō rātou i ʻō. Nē. E teie nei tamaiti haere i te fenua roa, te tumu ʻoia e hoʻi i te ʻutuāfare o tōna metua tāne, nō te mea, ʻua ʻite maitaʻi ʻoia i te aroha mau o tōna metua tāne. E taiʻo tātou i te reira, i te Ruta i te pene 15, e te ʻīrava 20. I reira te faʻaʻiteraʻahia o te huru o te metua tāne. E te reira te hōhoʻa, te reira o te huru te Atua, te Atua metua, ē? E te tea ʻē noa ra ïa, ʻua hou roa teie metua tāne. ʻAita paʻi e hiʻo noa, e tiʻa e haere mai tāna tamaiti, ā? ʻAita, ʻua horo ra. E i roto i tōna hororaʻa, haere roa atu ra paʻi tāna tamaiti, noa atu ā, pēnei aʻe pāpū maitaʻi tātou mea reporepo teie, e te hau atoʻa paʻi, nō te mea, mea haere mai ra nā roto i te vāhi faʻaʻamuraʻa pū māʻohi. ʻAita e hiʻo i te reira, e ʻaita atoʻa e faʻahapa atu i tāna tamaiti, terā rā, ʻua tauahi, e ʻua hoʻihoʻi. E ʻite ra tātou te hōhonuraʻa paʻi mai te vāhi faʻaʻite iho ra e ʻāraʻu aʻera, te hōhonuraʻa o te aroha o taua metua tāne ra. E te reira te hōhoʻa te reira o te metua, te Atua metua. E nō reira ïa, i te aroha o Ietu, nō ʻō mai ïa i te aroha o te metua, nō reira ʻua tono roa mai ʻoia i tāna tamaiti i te fānau tahi i te fenua nei, e tē nā ʻō ra tā tātou puta arataʻi i te pae hopeʻa, e ʻua ʻaita atu e hiʻoraʻa rahi nō te aroha mau o te Atua, maoti rā terā ïa tonoraʻa mai tāna tamaiti i fānau tahi i te fenua nei, ʻia nehenehe te taʻata e tiʻaturi iāna e ʻore ʻoia e pohe, ʻia fānaʻo rā i te ora mure ʻore. E te reira hiʻoraʻa, te reira mau parabole tā Ietu i faʻatiʻa, ʻaita ʻoia i faʻatiʻa noa i teie nei mau parabole nō te haʻapiʻiraʻa i te mau taʻata e faʻaroʻo mai iāna, i te huru mau o tōna metua. Terā rā, ʻua faʻaʻohipa atoʻa ra i te reira. Te reira te mau ʻīrava e hōroʻahia mai tātou, i roto i te Mataio ānei i te pene 9, Mataio i te pene 14, i roto i te mau ʻevaneria, i roto i te ʻevaneria a Mareto, ʻevaneria a Ruta. E ʻite tātou i reira, ʻaita paʻi Ietu i faʻatiʻa noa i te parabole, nō te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata e faʻaroʻo ra iāna i te huru mau o tōna metua, terā rā, ʻua faʻaʻohipa atoʻa i te reira, i tōna oraraʻa mai te fenua nei. E te faʻaʻite ra teie nei mau ʻīrava atoʻa, te rahiraʻa o te taime, ʻia ʻite na Ietu i te nahoʻa nei, e tupu ʻoia, e te parau ra paʻi tā nā te reo farāni, ému de compassion. Putapū. Putapū, putapū tōna ʻāʻau. E ʻite faʻaea noa i reira, terā rā, e pāhono atoʻa ra ʻoia i te ʻere o te taʻata ʻo tāna i ʻite atu, i roto i te parau tātou, i roto i te ʻere, pāhono, e? Manaʻo tātou ʻua faʻaʻamu atoʻa ʻoia i teie nei nahoʻa e 5000 rahiraʻa taʻata, e pae noa i roto nō terā, e pae pane nā teie nei tamariʻi tamāroa, pae pane e piti iʻa. Nō tōna hiʻoraʻa ē, ʻua putapū tōna ʻāʻau i hiʻoraʻa ʻōna i teie nei nahoʻa, mai te mea rā ʻaita paha i tāmāʻa atu ra. ʻUa ʻimi te rāveʻa nō te pāhono i tō rātou ʻere, tō rātou ʻere, maoti rā, te haʻatāmāʻaraʻa ia rātou. E te reira hōhoʻa, e hōhoʻa atoʻa te reira, ʻia e hōhoʻa noa, terā e hiʻoraʻa na, tā Ietu i hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou, ʻia nā reira atoʻa tātou. Terā te vāhi atoʻa e nehenehe e ʻāmui atoʻa atu i teie nei parau, maoti rā, Ietu i roto i te mau pāhonoraʻa atoʻa, i roto i te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave nei, nō te pāhonoraʻa i te ʻere o te taʻata, ʻoia ia, e rave ʻoia i te reira, nō te pāhonoraʻa i te ʻere e vai nei i te reira taime, terā, ʻaita rā i faʻaea noa i reira. ʻUa faʻahoʻi atoʻa ra Ietu i te mau taʻata atoʻa tō roto i te ʻere, ʻo tāna i pāhono i te ʻere, faʻahoʻi atoʻa ra nō te faʻaʻiteraʻa ia rātou i parau nō te Atua, e te aroha mau o te Atua. E te reira atoʻa tā tātou tuhaʻa i teie mahana. ʻEiaha noa i te ʻiteraʻa i te taʻata i te aroha noa ra, terā rā, i te tautururaʻa atoʻa ia rātou, te pāhonoraʻa atoʻa i tō rātou mau ʻere, ʻa tahi, terā rā, i muri mai i te reira, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia ʻite atoʻa i te huru mau o te Atua. ʻEiaha paʻi ʻia ʻite noa i tō tātou huru, parau mau, ʻia ʻite i te huru o te Atua mai roto atu ia tātou, terā rā, ʻia ʻite atoʻa ra rātou i te parau nō te Atua mau, nō te Atua ora. E hau roa atu ā, e hau roa atu ā, tā tātou tuhaʻa i teie mahana, mai te mea ra te faʻaʻiteraʻa ia i mua i te taʻata i te huru o Ietu, nā roto i te mau ʻohipa tā tātou i rave, nā roto i te mau parau tā tātou e parau, te faʻaʻiteraʻa atoʻa nā roto i tō tātou oraraʻa i te huru o Ietu, e te faʻaʻiteraʻa i te taʻata ē, ʻua fātata ʻoia i te hoʻi mai. E au rātou ʻia faʻaineine, e au rātou ʻia ineine i te mau taime atoʻa, e ʻia ineine nō taua mahana rahi ra. Tā tātou pāʻatoʻa e tiʻa nei, maoti rā te hoʻiraʻa mai, te reo fātata roa. Teie nei, haere mai tātou i muri mai, parau nō te Atua hiʻopoʻa, i tātararaʻahia nā roto i te taʻo i teie mahana, parau mau i roto i te Pīpīria reo Tahiti, terā te parau, i roto i te Teuteronome i te pene 4 i te ʻīrava 24. Haʻapāpū ra te parau ē, mai te mea ra, mai te ʻāʻamu auahi te Atua, e Atua hiʻopoʻa atoʻa. Terā rā, tātara na tātou i te parau nō te mahana, tāpeʻa e Atua jaloux, parau tātou e Atua pohehae. Terā, te pohehae o te Atua, e ʻere, faʻatatari ʻōna e te pohehae o te taʻata. Terā, te pohehae o te Atua nō te mea, nō tōna here faʻaite ʻore i te taʻata. Parau ra paʻi tā parau nā te, ʻeiaha noa te compassion, ʻotoraʻa te Atua, e Ietu atoʻa, te hōroʻa mai te ora, ʻotoraʻa e taua taʻata ra. Terā, terā ia parau passion. E terā parau passion, faʻatano nā hea i te hōʻē taʻata, maoti rā ʻia au nā te hōʻē taʻata i te hōʻē ʻohipa. ʻIa au nā paʻi, je suis passionné de tel travail, tel, terā ia, mai te huru, ʻua au roa te reira taʻata i te reira ʻohipa. E te reira, ʻaita ʻōna e taiʻo i te hora. ʻAita ʻōna e taiʻo i te taime. Tāna e pau i niʻa i te reira, i te reira. E, nō te mea ʻua here ʻōna i taua ʻohipa ra. E ʻōna nō te Atua, te ʻohipa ra terā taʻo, c'est un Dieu passionné. E nō reira, ʻua here te Atua, te hōʻē here faʻaite ʻore. E ʻaita ʻōna, e te ʻīrava mea, nā terā ʻīrava, ʻīrava pūai roa terā, tō te Roma i te pene 8, te ʻīrava 32. Nā Pauro i pāpaʻi i te reira ʻīrava, tō te Roma i te pene 8, te ʻīrava 32. Terā roa paʻi te reira parau ē, ʻaita paʻi te Atua e faʻaherehere. E nā te reira Tahiti parau pūai roa terā, ʻaita paʻi te Atua e faʻaherehere noa aʻe i tāna tamaiti. Terā ʻua hōroʻa mai ra nō tātou. E terā ʻore i muri mai terā uiraʻa ē, nāhea paʻi e ʻore e nehenehe e roaʻa te tahi mea mai roto mai iāna. Tae roa te Atua i te hōroʻa mai i tāna tamaiti. Nō reira tē ʻite ra tātou terā amour passionné o te Atua, terā ia parau ē, e Atua hiʻopoʻa, e Atua pohehae, nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua ia tātou ʻia riro ei te tahi atu ā, parau tātou Atua ʻē atu. Nō reira, faʻaʻite tātou i terā ture mātāmua, terā nā ture 10, te Exodo i te pene 20, ʻeiaha roa e Atua ʻē atu iāʻu nei. Te mea hinaʻaro te Atua ʻia here tātou iāna, mā tō tātou pūai atoʻa, mā tō tātou manaʻo atoʻa, mā tō tātou ʻāʻau atoʻa. E tā tātou pū atoʻa, mai iā ʻoe here, iā ʻoe. Nā te reo Tahiti, parau tā parau ē, ʻia hinaʻaro. Terā ʻia here ʻoe i tō ʻoe Atua, i roto i tō ʻoe taʻatoʻaraʻa. Nō te mea ʻua here atoʻa mai te Atua iā ʻoe, i roto atoʻa i tōna taʻatoʻaraʻa. Mai te faʻaʻite iho ra, mai roto mai i te pūairaʻa tamariʻi o te hōʻē metua vahine. E moʻehia ia e te hōʻē metua vahine tā tātou i ʻīrava tāmau, e moʻehia e te hōʻē metua vahine tāna tama, terā ʻo ʻoe rā. E mea roa nā terā parau, c'est personnel, paʻi. Te hōʻē Atua, c'est un Dieu personnel. Haʻapaʻo mai, e parau roa Ietu i tā parau i te Mataio, i te pene 6 paha, e tae noa atu i tō ʻoutou mau huru upoʻo, ʻua ʻite te Atua e fea rahi ra. E hōhoʻa terā. Te auraʻa, roto roa i te huʻahuʻaraʻa o tō tātou oraraʻa, ʻua ʻite te Atua. E ʻite tātou i roto i te aroha o Ietu, ʻua ʻoto Ietu ia Ierutarema. Mā te parau ē, e fea rahi ra taime. E ʻua faʻaau Ietu i te aroha o te Atua mai te hōʻē meiʻa moa. E hoʻi te aupururaʻa i tāna mau fānau i raro aʻe i tōna pererau. Tāmahanahanaraʻa ia rātou, pārururaʻa ia rātou, e aupururaʻa ia rātou, faʻaʻamuraʻa ia rātou i te, e te reira te ʻohipa tā te Atua i rave mai na, nō tōna pupu taʻata i terā ra tau. E ʻua pāpū mai i teie mahana, noa atu ē, te hōʻē mahana i māʻiti tātou i te here i te Atua i roto i tō tātou taʻatoʻaraʻa, ʻeiaha tātou e taiā, nō te mea ʻua ineine te Atua i te pāhono i tō tātou mau ʻere atoʻa, te tāmahanahanaraʻa ia tātou i roto i tō tātou mau fifi atoʻa. Terā, mea nō tāna e ani mai ia tātou, ʻia tiʻaturi tātou iāna. E te reira paha te mea e ʻerehia ra i teie mahana, nō te mea ʻua ui Ietu i terā uiraʻa ē, ʻia hoʻi mai au. Tē vai ra ānei te faʻaroʻo. E ʻeiaha terā faʻaroʻo Porotetani, faʻaroʻo atu i te mahana hitu, terā tiʻaturi pāpūraʻa i te Atua. E vai ānei ia taua mea ra, ʻia hoʻi mai au. E te mea, te reira te mea tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturi i niʻa ana iāna. E nō reira te tumu parau tā tātou e hōroʻa mai i te toata, ʻia ʻite tātou te aroha mau o te Atua nō te taʻata. E tē vai ra tōna aroha taʻa ʻē i te mau taʻata ʻo tē haʻapaʻo atu tāna mau faʻaueraʻa. Tae i te taime. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō teie mau haʻamāramaramaraʻa mai tātou, i roto i te review-raʻa mai i tā tātou nei mau upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa mai, mai te monirē mai e tae mai i teie taime. Hoa here mā, tā tātou upoʻo parau hopeʻa nō teie hepetoma, ʻoia ia, te aroha e te here hāmani maitaʻi. Te aroha e te here hāmani maitaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi te faʻaʻite pāpū ra te Atua o te Pīpīria i te aroha e te here hāmani maitaʻi, e tei roto ia iā Ietu Metia, teie mau huru nō te ʻāʻau. Tei roto roa ia iā Ietu. Nō reira, e rave mai tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tā tātou nei tuatāpaparaʻa i teie nei poʻipoʻi, tō roto i te Torinetia 1, i te pene 13, mai te ʻīrava 4 e tae atu i te 8. Torinetia 1, pene 13, i te ʻīrava 4 tae atu i te 8. E taiʻo atu vau i te reira. E faʻaʻoromaʻiraʻa roa tō te aroha, e te hāmani maitaʻi. E ʻore te aroha e feiʻi, e ʻore te aroha e rahi, e ʻore hoʻi e faʻahaha. ʻĪrava 5, eʻita e rave i te mea au ʻore, eʻita e ʻimi i te maitaʻi nōna iho, eʻita e riri vave, eʻita e manaʻo ʻino iā vetahi ʻē. ʻĪrava 6, eʻita e ʻoaʻoa i te parau tiʻa ʻore, e ʻoaʻoa rā i te parau mau. ʻĪrava 7, e tāpoʻi i te mau mea atoʻa ra, e faʻaroʻo i te mau mea atoʻa ra, e tīaʻi i te mau mea atoʻa ra, e haʻamāhu i te mau mea atoʻa ra. E te ʻīrava 8, e ʻore roa te aroha e mou, ʻāreʻa te mau tohu ra, ʻāreʻa te mau tohu ra e mou ia. ʻĀreʻa te parau ʻē ra e ʻore atoʻa ia. ʻĀreʻa te ʻite ra e faʻaʻorehia te reira. Haere mai tātou i niʻa i te ʻīrava 4, te taeaʻe Sam, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie nei ʻīrava 4, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra, e faʻaʻoromaʻi roa, e faʻaʻoromaʻiraʻa roa tō te aroha e te hāmani maitaʻi, e ʻore te aroha e feiʻi, e ʻore te aroha e faʻarahi, e ʻore hoʻi e faʻahaha. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie nei ʻīrava, parau nō te here, te aroha? E, māuruuru, tuahine Adeline, i roto i te ʻīrava nei tē ʻite ra tātou te tahi hōhoʻa, te tahi faʻanahoraʻa, tei faʻauruahia iā Pauro nō te faʻaʻiteraʻa mai i niʻa i te parau nō te aroha, terā aroha hāmani maitaʻi ia. Ia au tā tātou ʻīrava nā ʻō ra, e faʻaʻoromaʻiraʻa roa tō te aroha. Parau nō te faʻaʻoromaʻi, maori rā te mau rā te fāriʻiraʻa i te mau fifi e tae mai, e roaʻa ana i te faʻaʻoromaʻi. Te Atua, te haere mai Ietu i te fenua nei, rave rahi mau faʻahemaraʻa, rave rahi mau tāmataraʻa, mau tītauraʻa teimaha i niʻa iā Ietu, ʻua nehenehe Ietu faʻaʻoromaʻi e tae roa i te pohe i te tātauro. Teie nei, e ani atoʻahia ra tātou te parau nō te faʻaʻoromaʻi, e te hiʻoraʻa ʻaita ra ʻo Ietu ia. I roto i tō tātou nātura taʻata, i te mea ra, e roaʻa te faʻaʻoromaʻi. Te mea te faʻaʻoromaʻi nei taʻata, mea e ʻōtiʻa rā tōna. E ʻōtiʻa paʻi, iā tātou paʻi te taʻata nei, te mea faʻaʻoromaʻi tae te hōʻē te mea, e rā vau ra. Mea te haʻapiʻi mai ra, te parau mai nei rā Pauro, tā te Atua hinaʻaro e ara mai iā tātou, e faʻaʻoromaʻiraʻa roa tō te aroha. Teie nei, terā paʻi atu hai, tā tātou e, ʻia amo, ʻia tautoʻo te roaraʻa o te parau nō te faʻaʻoromaʻi. Teie nei, hiʻo nei tātou iā Ietu ra, ʻua faʻaʻoromaʻi Ietu tae roa i te hopeʻa. E vau iho nei, e tiʻa nei, e roaʻa nei terā faʻaʻoromaʻi, nō te mea, e nehenehe faʻaʻoromaʻiraʻa nō te hōʻē taime noa, nō te hōʻē taime roa, e faʻaʻoromaʻiraʻa roa tō te aroha. E te hāmani maitaʻi. E parau nei, parau nō faʻaʻoromaʻi, tāpaʻo ia te tahi ʻohipa taupupū ra terā e tā ʻoe fārerei ra. Tā ʻoe e fā atu ra te ʻite ra te taupupū, te fifi, mau tāfifiraʻa, mau hopoiʻa paha e tae mai ra, e au ia faʻaʻoromaʻi. Ia paʻi tā te ʻīrava, e te hāmani maitaʻi. ʻAita noa faʻaʻoromaʻi noa, haʻamaitaʻi faʻahou atu ā. Teie nei, nō tātou taʻata nei, ʻua tāʻōtiʻahia tātou, e te faʻaitoitoraʻa rā tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai ra, terā paʻi ia tā te Atua e ani mai ra iā tātou. Teie nei, e parau paha e parau ʻo Mitra, ʻaita e roaʻa, ʻōtiʻahia. Teie nei, ʻua fafau atoʻa mai ra te parau nā te Atua, nā roto i tō ʻoe pūai, nā roto tō ʻoe hinaʻaro taʻata nei, ʻia rave i te reira tuhaʻa, ʻaita e maraʻa. E hiʻa iho ā, nō niʻa iho paʻi, e nehenehe paha faʻaʻoromaʻi nei te tahi faito rahi, mea niʻa iho rā i te roaraʻa, ʻua paruparu, ʻua topahia. Nā te Atua rā e tauturu mai. Nō reira, e te parau faʻaʻoromaʻi, ʻore paha tātou e tāpae i te hopeʻa, nō te mea, ʻia tae anaʻe i te ʻōtiʻa, ʻua tāhiti roa anaʻe. ʻUa faʻaruʻe tātou i te Atua. ʻUa hiʻo atu ra tātou, i niʻa i tā tātou hiʻoraʻa taʻata, i niʻa i tā tātou rāveʻa taʻata, nō te faʻarururaʻa paʻi i te parau nō te faʻaʻoromaʻi, teie mau fifi tae mai nei. Nō reira, te taime tātou e hiʻo i niʻa i te Atua, nehenehe ā te Atua e tauturu mai ia tātou. Mai te taime rā tātou e huru ʻē i te Atua, ʻua ʻore, ʻua poto ia te faʻaʻoromaʻi. E te hāmani mai, e tē nā ʻō ra, e ʻore te aroha e feʻiʻi. Te mau mea, te feʻiʻi, te parau nō te feʻiʻi rā, mea haʻihaʻi roa, te mau te mea nei, te tahi noa paha parau, ʻaita i tano pētaria, ʻaore ʻaita i tano mai te taime i parauhia mai, e tupu atu ra i hara rahi roa ʻino, e fifi rahi, e taupupū atu ra te parau nō te faʻaʻoromaʻi. E ʻore te aroha e faʻarahi, e ʻore hoʻi e faʻahaha. Teie nei, tē vai ra terā ʻatiraʻa nō tō ʻoe taʻata tupu, mai tē vai ra te parau nō te faʻaʻoromaʻi, nō ʻoe iho. ʻEiaha e faʻateʻoteʻo, ʻeiaha e faʻahaha, ʻeiaha e manaʻo, ʻo ʻoe tei hau aʻe i te tahi. E te reira mau taʻahiraʻa, te mau faʻaitoitoraʻa tā Pauro e aʻo mai ra ia tātou, ʻeiaha e nā reira, ʻeiaha mai te reira, ʻia roaʻa ra te faʻaʻoromaʻi, nā roto anaʻe i te tauturu a te Atua. Nā, e au e parau noa iho ā, nā roto i tō hinaʻaro mai, itoito pūai taʻata, e ʻōtiʻa. E te mea nehenehe paha faʻaʻoromaʻi hōʻē mahana, mea haere poʻipoʻi e tāpiti faʻahou mai, ʻaita e pāpū e aha te ʻohipa i tupu. E nehenehe rā e upoʻotiʻa, e nehenehe te reira e rave, ʻua fafau mai te Atua, tāna tauturu, nā roto i te Vārua Maitaʻi. Nō reira, mea maitaʻi rā tātou ʻia tuatāpapa i teie, ʻia hiʻo paʻi i teie mau mea, ʻia hiʻo roa tātou. ʻAita anaʻe, manaʻo noa tātou e mea ʻahoro tō tātou haereʻa. Tē faʻaara mai ra rā te Atua, e au te faʻaʻoromaʻi. Te tahi manaʻo e tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e haʻamanaʻo ra tātou i tō Petero peʻaniraʻa ia Ietu ē, e hia taime tōʻu faʻaʻoreraʻa atu i te hara a tōʻu taeaʻe. E hitu ānei taime, ā? E tē parau ra Ietu, mea taʻa ʻē roa, e hitu aʻe, te hitu ra o te ʻahuru, ā? E ʻia nūmera anaʻe hia, e parau paʻi tātou 490 taime. E tātou paʻi i teie, ʻia hiʻo paʻi tātou, e haʻamāuruuru tātou i te Atua, ʻo tē hōroʻa mai paʻi nā roto i tōna tāvini ia Pauro, i teie nei rāveʻa, ʻia nehenehe te reira e tauturu ia tātou. Nō te mea mai te paʻi tō taʻata nei, rave mai te hara ʻia faʻaʻore ʻoe. E ʻo te paʻi, e tō paʻi te roaraʻa o te matahiti. E tē parauhia 490 taime tō ʻoe faʻaʻore i tāna hara. Manaʻo tae anaʻe i te hopeʻa, ʻaita paʻi te hōʻē ʻāvaʻe, manaʻo te piti ʻāvaʻe anaʻe i te pae marae faʻahou. Tō taʻata i te rā, hoʻi te parau encore toi, ā? Te reira paʻi te parau mai nei mai. ʻO ʻoe ia, voilà. E teie rā, te ʻīrava teie tā Pauro e haʻapiʻi mai ra ia tātou, tō te Atua hinaʻaro ia tātou. Faʻaʻoromaʻi roa, tō te aroha. E au tātou ʻia faʻaʻoromaʻi noa ia. E roto paʻi i terā manaʻo tā e faʻahiti ra, e 490 taime faʻaʻoreraʻa ia tātou ia, ʻia au paʻi te uiraʻa a te mau pipi ē, e hia paʻi taime, e toru ānei, e hitu ānei, e hitu ia ʻahuru rā, e faʻaʻore. E ʻua rave te Atua i te reira, 490 matahiti, tō te Atua faʻaʻoromaʻiraʻa ia ʻĪteraʻera. Tae mai ai te taime, ʻaita hoʻi, ʻua hōroʻa mai ia Ietu, e rāveʻa nō te tātararaʻa i te mau fifi nei. Nō reira, nō tātou tō te mahana nei, nā Ietu atoʻa e nehenehe e tauturu ia tātou i roto i te reira vāhi. ʻIa fāriʻi tō tātou ʻāʻau, tā Ietu aʻoraʻa, tā Pauro e hōroʻa mai ra. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻOrometua, haere mai tātou i te ʻīrava 5, e te ʻīrava 6. ʻEita, ʻoia te parau nō te aroha, ʻeita e rave i te mau mea au ʻore. ʻEita e ʻimi i te maitaʻi nōna iho. ʻEita e riri vave. ʻEita e manaʻo ʻino ia vetahi ʻē. ʻEita e ʻoaʻoa i te parau tiʻa ʻore. E ʻoaʻoa rā i te parau mau. E aha tō ʻoe manaʻo i teie huru o te aroha? E, māuruuru. Te vāhi pāpū maitaʻi, te ariʻi hoʻi tā tātou i paraparau ra, te vāhi rā e haʻapāpū maitaʻihia. Teie huru aroha e faʻahitihia nei e Pauro i roto i te Torinetia 1, pene 13. ʻAita te reira e vai ra i roto i tō tātou nātura. E vai ra i roto i te, nō te mea tātou, rā hoa te mehara ai, te mea rā, i ʻō ai te manaʻo ʻimi ia, e haʻapaʻo noa tātou i tātou iho. E nō reira mai terā aroha, te pae aroha i te pae ʻimi i te maitaʻi nōna iho, ʻimi rā i te maitaʻi nō te tahi pae, e te reira te huru o te Atua mau. Tā tātou i tuatāpapa mai na, Te manaʻo o te Atua, i tāna mau ʻōpuaraʻa atoʻa, ʻia maitaʻi te taʻatoʻaraʻa. ʻIa paʻi maitaʻi nō hōʻē pae, ʻia maitaʻi nō ʻōna, terā ʻia maitaʻi rā te taʻatoʻaraʻa. E te reira huru aroha, e faʻaʻite ana te ʻīrava, mai tā ʻoe e horo ana, te ʻīrava 5, te 6, e haere mai, mai, i raro mai, mai te reira, te reira huru aroha, e au ia nō ʻō anaʻe mai i te Atua ra. Nō te mea te reira tōna nātura mau. E te rāveʻa noa, e roaʻa ia tātou te reira huru aroha, maoti rā, te rāpae i muri mai i roto i te piti o te uira, i roto i te Roma te pene 5, te ʻīrava 5, maoti rā nō ʻō anaʻe mai ia i te Vārua o te Atua, te Vārua Maitaʻi. E te reira faʻahou te reira tātou, faʻaroʻo te reira tātou, i roto i te Taratia te pene 5. Te ʻīrava 22. Mai te mea nā te Vārua o te Atua e faʻatupu i te reira. I te pae, e tātou noa. Te mea tātou, tō tātou nātura hara. Nātura hara. Tāua ia, ʻāʻau ʻino. Maoti rā, e au rā te Vārua o te Atua, e te Metia i ora i roto ia tātou. E faʻaʻite atoʻa ra Pauro i te reira parau i te Torinetia 2. I pene 5 te ʻīrava 17. Torinetia 2, pene 5 te ʻīrava 17. I roto anaʻe te hōʻē taʻata i te Metia. Riro ia taʻata ʻāpī. Riro ia taʻata ʻāpī. Te auraʻa, ʻaita faʻahou ia terā nātura tahito. Riro rā terā nātura ʻāpī, nō te mea tē ora ra te Metia i roto iāna. E reira i te hea te huru aroha, faʻaʻite ra e Pauro i te Torinetia 1, te pene 13, mai te ʻīrava 4 atu. Te ʻimi te maitaʻi nōna, e ʻimi ra i te maitaʻi atoʻa nō te taʻatoʻaraʻa. Ne cherche point son intérêt, hein. E te reira huru, te huru mau te reira o te Atua. E nā tātou te parau tā Ietu, e ʻua ʻite te Atua haʻatupa noa i te ua i niʻa iāna e te feiā parautiʻa. Nā reira Ietu e haʻatupa te Atua i te ua, i niʻa i te taʻata parautiʻa, i niʻa i te taʻata ʻino atoʻa. Tē ʻite tātou i te huru o te Atua, e roaʻa i te huru aroha, maoti rā, nō ʻō anaʻe mai ia i te Atua, e au te Vārua o te Atua, e au te Metia e ora i roto ia tātou. E nāna e faʻatupu te reira. ʻIa paʻi e te hotu i roto i te Taratia te pene 5, e te ʻīrava 22, ā. E tae mai tātou nā mua atu i te ʻīrava 19, Taratia te pene 5, ʻīrava 19, te reira, tae atu feiā i te pohe haere ana atu, tā ʻāmimi, te reira nō te mea i terā nātura taʻata, e nātura hara tō tātou. E nō reira, terā parau nō te aroha faʻaʻite ra Pauro i roto i te Torinetia 1 pene 13, mai te ʻīrava 4 atu ai, ʻaita te reira huru i roto ia tātou. Maoti rā, nā te Vārua ra o te Atua e faʻatupu i te reira, i roto ia tātou. ʻIa paʻi i te Taratia te pene 5 te ʻīrava 22, e au te Metia ʻia noho i roto ia tātou, e tuatāpapa mai tātou i te tumu pure paha, te Ioane te pene 15. E ʻua, ʻia noho anaʻe tātou i roto i te Metia, e te Metia i roto ia tātou, e hotu ia tātou. E hotu rahi tātou. Nā reira terā ʻo Ietu i roto i te Ioane te pene 15. E te reira hotu, te hotu ia, tā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu ia tātou. ʻOrometua, hoa here mā, te vāhi ʻoaʻoa ra, tē nā ʻō ra paʻi ē, eʻita te aroha e rave i te mea au ʻore. E tē nā ʻō atoʻa ra i muri iho mai, eʻita ʻōna e ʻimi i te maitaʻi nōna iho, eʻita e riri vave, terā rā, eʻita e manaʻo ʻino ia vetahi ʻē, e eʻita e ʻoaʻoa i te parautiʻa ʻore. Nō te mea, e ʻoaʻoa rā ʻōna i te parau mau. Eʻita ʻōna e ʻoaʻoa i te parautiʻa ʻore, e ʻoaʻoa rā i te parau mau. Haere mai tātou i te ʻīrava 7, te taeaʻe Anselme. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e tāpoʻi i te mau mea atoʻa ra, e faʻaroʻo i te mau mea atoʻa ra, e tīaʻi i te mau mea atoʻa ra, e haʻamahau i te mau mea atoʻa ra. ʻAhani? E tāpoʻi i te mau mea atoʻa ra. E roto i te reo Tahiti terā ia, e tāpoʻi. E ʻia paha e tāpoʻi i te ʻino, e roto i te reo Farāni, il excuse tout. Tout. E nehenehe paʻi terā tāpoʻi, e ʻite noa atu paʻi, e mea ʻino ra, mea fifi ra, ʻa tāpoʻi noa ia, ʻaita e peʻapeʻa. Huna. ʻIa te huna, ā? E, ʻeiaha paʻi hunahia. E tiʻa rā, ʻia fāriʻihia, ʻia faʻaʻitehia, e fāriʻihia te tātarahapa. Mai te peu i roto i terā manaʻo e tāpoʻi ra, terā e tātou, ʻaita e peʻapeʻa, ʻaita e peʻapeʻa, i māhuna mai te hima ra, ʻua nei, ʻua rahi roa. E paʻi. Teie nei, ʻEiaha paʻi te taʻata ʻia manaʻo mai terā parau tāpoʻi ra, noa atu te hara tā rātou e rave, fāriʻi noa te Atua, te mirimiri noa paʻi. ʻAita. E au rā i haʻavāhi mai te vāhi. e faʻaʻitehia ra, e tuʻuhia mai nei te ʻauraʻa māʻa, e ʻitehia, ʻa nehenehe atu ra e ravehia te tahi faʻanahoraʻa nō te faʻatitiʻaifaro. ʻEiaha nō te tutuma, nō te faʻatitiʻaifaro, e ai faʻatitiʻaifarohia te fifi. ʻAita anaʻe, e terā ia, e vai noa, e vai noa, e tae noa i te hopeʻa, ʻua paʻapaʻa roa te māʻa. Terā, e tupu ia, e pihaʻa roa mai ʻōna. Teie nei, roto ia i terā manaʻo, tāʻu e ʻite ra, roto i te ʻīrava 7, e faʻaroʻo i te mau mea atoʻa ra. Teie nei, te tahi mau taime anaʻe, tē vai ra te tahi mau fifi e tupu nei, ʻaita tātou i ʻite mea nāhea te haʻamataraʻa. ʻAita paʻi i tuatāpapahia, ʻaita i ʻitehia, rohe noa atu ra ʻoe tā ʻoe faʻaotiraʻa, mā te ʻore i ʻite e aha te ʻohipa i tupu. Nō reira, e ʻite ʻoe ia faʻatitiʻaifaro, nō reira, l'excuse tout, e fau ia haʻamāramaramahia, ia tātarahia, ia faʻatitiʻaifarohia, e ia ʻāfaro te mau mea atoʻa. E, nō te mea te reo farāni, e tiʻaturi ʻōna i te mau mea atoʻa, ā? E faʻaroʻo i te mau mea atoʻa, e tiʻaturi. ʻOia. Huri nei paʻi nā te reo farāni, e tiʻaturi i te mau mea atoʻa. Te reira e mau huru, teie nei, te fifi e tae mai, e fārerei nei tātou, ʻaita e nehenehe, ʻaita e fifi e tae mai, te tahi mau ʻohipa, ʻaita ʻoe e manaʻo e mai te reira e te faʻanahoraʻa, haere nei mai te tahi faʻanahoraʻa, mea taʻa ʻē roa atu, e au ra ia tuatāpapahia. ʻEiaha e tāpoʻi. ʻEiaha atoʻa e viriviri noa, e parau rahi terā nō tātou taʻata Tahiti. ʻAita e peʻapeʻa. Te mahana ʻaita e peʻapeʻa, e ananahi e tāpiti atu, ʻaita e peʻapeʻa, ʻaita e peʻapeʻa. ʻIa rahi roa mai tāna faʻautaraʻa mai ra, ʻaita e manaʻo faʻahou. Nō reira, roto i tā mea, l'excuse tout, c'est pas, ʻaita e parau e tāpoʻi. E faʻatitiʻaifaro ra, ʻia nehenehe poroporohia, ʻia nehenehe faʻanahohia, e ʻia arataʻihia. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te ao Sam e te parau atoʻa ra, e tīaʻi te mau mea atoʻa. Tē tīaʻi nei tātou i te hoʻiraʻa mau o Mesia, e terā parau e haʻamāuʻa i te mau mea atoʻa, ʻoia hoʻi, e faʻaʻoromaʻi ʻoia i te mau mea atoʻa, e tāna e faʻaruru, faʻaʻoromaʻi. Mai terā parau faʻaʻoromaʻi roa tō te aroha. E nehenehe atoʻa e faʻaʻoromaʻi, e support tout, i ʻō nei te support. E nehenehe ia ʻoe ia supporter, e faʻaʻoromaʻi te reira mea. Mai te peu ʻua taʻahia mea nāfea tupuraʻa. Mea hōʻē ʻohipa fifi tupu nei mai, ʻaita ʻoe i ʻite mea nāfea te faʻanahoraʻa, mea nāfea tōna tereraʻa, e ʻaita e tātararaʻa, ʻaita ʻoe e māramarama, e taupupū roa ia. Teie nei, ʻia māramarama nei, e mau fifi hoʻi paha, mea ʻia māramarama nei ʻoe, nō te aha te reira tumu, e nehenehe ai e matara. E nehenehe tō e parau ē, tā e parau ē, e haʻamāuʻa i te mau mea atoʻa, e amo i te mau mea atoʻa, te mau fifi atoʻa. Mai ia Ietu ʻo tē haere mai ʻo tē amo i tā tātou nei mau hara atoʻa. E auraʻa, tei roto te parau nō te faʻaʻoromaʻi i roto i teie faʻanahoraʻa. Faʻaʻoromaʻi rahi. Teie nei, terā taʻo haʻamāuʻa, ʻaita paʻi tātou mātau, ia au iho nei, ʻaita mātau mai te aha terā haʻamāuʻa. Mea hiʻo nei haʻamāuʻa, teie nei, mai te hōʻē mea, e tāpoʻi noa, e tāpoʻi noa ʻōna. E hōpue ʻōna i raro aʻe mai. E ʻino vai ā, e hōpue ʻōna, ʻia haʻamāuʻa nei ra, ʻia tātara, ʻia tātara nei ia te hōʻē tāpoʻi. E māʻi mai terā mea, i reira ʻoe i te, e aha rā te ʻohipa i tupu. ʻAita nei, nō reira, e ʻite ʻoe terā mea i roto i te fare haʻavāraʻa. Haʻavā nei te tahi taʻata. ʻIa hiʻo nei atu tātou, hara rahi tāna i rave. Mea i roto i te haʻavāraʻa, e ravehia te tahi mau tuatāpaparaʻa. Hiʻopoʻaraʻa te hiroʻa manava o te taʻata tātaʻitahi, hiroʻa tōna feruriraʻa. ʻIa tuatāpapa nei ia, te mau e vānaʻanaʻa mai e, te tumu nō roto roa mai tōna tamariʻiraʻa, e te ʻohipa i tāna e faʻaruru i roto i tōna oraraʻa, e tae mai te paʻariraʻa, nō te mea ʻaita te reira mea e māhutu ra i rāpae. Roto paʻi terā taʻata, e vai noa te reira mea, e tae mai terā taime, māhuraʻa mai, ʻua ʻite rā e fifi roa ʻino. Teie nei, e tuatāpapahia, nō hea mai terā, nō te aha te paʻina mai i rāpae, te tītoro nei ia, e ʻere nō te ʻere mahana te haʻamataraʻa, ʻua haʻamata nei matahiti, matahiti, mai te oraraʻa mai te taʻata. Nō reira, roto atoʻa i teie faʻaitoitoraʻa, teie aʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra, e au tātou i te māhuʻa, ʻia faʻaʻitehia paʻi. E au paʻi te fifi ʻia parari mai, e nehenehe ra paʻi. Nē. Te tahi manaʻo i niʻa i terā vāhi. Māuruuru. E māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, parau tiʻa te reira hoa here mā, ʻia fifi, ʻia rave anaʻe te hōʻē taʻata i te hōʻē ʻohipa ʻino mau, e tō tātou feruri, taʻata ʻino terā, e au tātou ʻia tuatāpapa. Te tumu mea nāhea ʻōna i tae mai, terā tāʻu e parau, terā e parau, e au ʻia haʻamāuhia, e reira ʻitehia e nō hea mai te fifi, nō te mea, e Tē vai ra hoʻi tōna tumu, ā? E ʻite ʻoe nehenehe e tarai noa i te ʻāmaʻa, ʻaita e haere roa te fifi, ʻaita ānei tō roto i te tumu, ʻaore te aʻa. Terā, nō reira roa mai paʻi ia. Nō reira, mea huru, mea nehenehe maitaʻi teie nei arataʻiraʻa tā Pauro e hōroʻa mai nō tātou. ʻOrometua, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 8, e ʻore roa te aroha e mou. ʻAua ia parau ʻoaʻoa ē, ā? ʻĀreʻa te mau tohu ra, e mou ia. ʻĀreʻa te parau ʻē ra, e ʻore atoʻa ia. ʻĀreʻa te ʻite ra, e faʻaʻorehia te reira. E aha te manaʻo o ʻorometua? Te faʻahiti ra, mea nehenehe roa te mau arataʻiraʻa, te roa maha mai ia, e ʻō nei roto i te ʻīrava 8. Nā reira paʻi tā faʻahiti ra, e ʻore roa te aroha e mou, ā. Nō te aha ʻeita ʻoia e mou, nō te mea, te reira te nātura o te Atua, ā, ʻa tahi. E tāna faʻatereraʻa, i mua mai e tae mai i teie mahana, nō te reira ʻua niuhia. Niuhia paʻi nei te aroha, ā, nō nā, tā ia nātura 10, nō te mea ia tuatāpapa mai te nā tātou i te nātura 10. E, tā Ietu i pūʻohu, ā, roto i te Mataio, i te pene 22, ia i te muri aʻe i teie nei uiraʻa, tā teie nei taote ture, e ʻa paʻi te ture rahi roa, ā, nō reira ʻua pūʻohu Ietu i teie nātura 10, e roto nō nā faʻanahoraʻa e piti. Ā, ʻoia tā nātura e maha, mātāmua, te ʻatiraʻa ia te taʻata e tōna Atua. E ʻia here ʻoe i tō Atua ra, mā tō pūai atoʻa, mā tō manaʻo atoʻa, mā tō vārua atoʻa, ā, te reira. Terā tātou niuhia, e ia te parau nō te aroha. Nātura e ono i muri mai, tā ia ʻatiraʻa tō te taʻata e tōna taʻata tupu. Tē nā ʻō Ietu ē, e teie te piti, ʻia here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, mai iā ʻoe atoʻa ra. E ʻite tātou i roto i te nātura 10, mai te mea ra, e heheu mai ra te reira i te huru mau o te Atua. I roto Pauro i te mau faʻatereraʻa, nō te reira, e au hoʻi te ture arataʻi. E te ture a te Atua, nātura 10, niuhia nei te aroha. Nō reira tātou e parau ai ʻāruʻe ra, te faʻatereraʻa a te Atua, nō te reira, niuhia nei te aroha. Nō reira, te Pauro e pāpū ai nei, e ʻore roa te aroha e mou. ʻOia terā ia aroha tō te Atua, nō te mea te reira hoʻi tōna nātura. E nō reira tātou i tītauhia ai, ʻia aroha tō tātou, mai te Atua ra, te huru. E faʻaʻite ra tātou i ʻāruʻe ra, te vāhi pāpū, e ʻoia, te Vārua o te Atua ʻia pūhapa i roto ia tātou. Nō te mea, nā te Atua e faʻatupu i te reira huru aroha. Te piti, tē nā ʻō ra, ʻāreʻa te mau tohu ra, e mou ia. Parau mau, ʻa te tā, parau tātou te rahiraʻa i roto i te parau a te Atua, parau tohu nei. E huru atu ā, tohuraʻa ia, te haere mātāmua ra mau te Metia. E te piti, e tohuraʻa ia, tē hoʻi mai nei te Metia. E tē niʻa tātou i te reira parau tohu, e hoʻi nei mai te Metia, mai te mea ra, e haere nei te mau feiā atoʻa e faʻaorahia i roto i te pātireia o te Atua, parau mau tē vai ra terā nā tauatini matahiti, nō te hiʻoraʻa ia ʻo vai, nō te aha te tahi ʻaita i faʻaorahia, te tumu, e muri mai te reira, mau te reira, terā ia ora mure ʻore. ʻAita ia faufaʻa faʻahou, nō te tohu, prophétie, ā? ʻUa ʻore tōna parau. ʻUa ʻore tōna parau. ʻĀreʻa te parau ʻē ra, e ʻore atoʻa ia. ʻOre atoʻa. Terā mau reo ʻē. Mau reo ʻē. ʻUa ʻite tātou i te aha te reo tā tātou e paraparau i roto i te pātireia o te Atua. Terā, ʻoia noa, mea ʻitehia, parauhia, nō te aroha. E muri mai, ʻāreʻa te ʻite ra, e faʻaʻore atoʻahia te reira. Terā ia ʻite, parau tātou, e parau paʻi ʻite māramarama. Terā ia moʻe tātou, e tupu noa atoʻa ia tātou, te mau feiā e faʻaorahia. ʻĀreʻa e tupu paʻi i roto i te parau nō te aroha ra. Haere tātou i te tuatāpaparaʻa, ʻaita e mou ra. Te paʻi ʻite parauhia nei, terā ia, terā paʻi ʻite māramarama. Connaissance. Connaissance. Parau mau ʻua rahi te mahana, terā i te ʻite mai, bon. Mea paʻi e muri mai i roto i te pātireia o te Atua, terā ia. Terā, te vāhi pāpū ra, parau nō te aroha, te nātura o te Atua, nātura mau o te Atua, e arataʻihia e te ture a te Atua, mau te reira, parau ia te aroha. E nō reira tātou te mea, nō reira Pauro e faʻaʻite i te parau, tō Torinetia 1 i te pene 13, te mea, i roto i terā ʻĒtārētia Torinetia, mai te mea tē vai ra paʻi te tahi ʻaimārōraʻa, nō reira tupu roa te feʻiʻiraʻa i roto i te tahi, te tahi. Nō reira Pauro e parau, nō te mea tē vai ra te tahi pae parau ra ē, ʻua hau aʻe, ʻua hau aʻe paʻi tā rātou taua horo. E te feiā e parau nā reira, mau te reira tā e moʻehia, e reo ʻē, le don des langues. E parau rātou te paʻi taua horo, ʻua faʻahiahia roa. E nō reira Pauro e hoʻi mai nei te Torinetia 1 i te pene 13. Nō reira parau i roto i terā ʻīrava nā mua noa atu i roto i te pene 11, 12. Nā ʻō ra, tē nounou na ʻoutou i te mau tōroʻa rahi ra, E faʻaʻite atu ra vau ia ʻoutou i te ʻēʻa maitaʻi rahi roa ra. Maoti rā, te parau ia nō te aroha. Terā ia aroha, nō mai te Atua ra, e tupu te reira, nā te Vārua o te Atua e faʻatupu te reira i roto ia tātou. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻUa here mā tē ʻite ra tātou ē, e ʻore roa te aroha e mou, nō te mea te aroha ʻo te huru ia o te Atua, ʻo tōna ia huru. ʻIa ʻite ana tātou i te mau tamaʻi e tupu ra. Tē vai ra ānei te aroha i roto, nō te mea ʻaita e aroha tō roto. ʻĀreʻa rā, teie, e rau noa atu te faʻanahoraʻa a te ʻenemi, e ʻore roa te aroha o te Atua e mou. E ʻore roa e mou. Nō reira, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e ʻia tuatāpapa, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i roto i te Firipi, te Firipi, te pene 4 i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, e teie nei, e mau taeaʻe, te mau mea haʻavare ʻore ra, te mau mea au maitaʻi ra, te mau mea tiʻa ra, te mau mea viʻiviʻi ʻore ra, te mau mea popouhia ra, te mau mea roʻo maitataʻi ra, tē vai na te tahi maitaʻi, e te tahi mea haʻamaitaʻi ra, e haʻamanaʻo i taua mau mea ra. E tē nā ʻō ra i te ʻīrava 8, i te mau mea tā ʻoutou i ʻite, tā ʻoutou i fāriʻi, tā ʻoutou i faʻaroʻo, e tā ʻoutou i hiʻo mai iāʻu nei, e rave ia, e riro te Atua hau, e pihaʻi atoʻa iho iā ʻoutou. Hoa here mā, tā tātou tuatāpaparaʻa ʻua tae i te hopeʻaraʻa, e tē vaiiho atu nei mātou i teie nei poroʻi aroha ia tātou, e nā te Atua e tauturu mai tātou, nā roto i tōna aroha, tē nā ʻō ra i te Tetaronia 1 i te pene 3, Tetaronia 1 i te pene 3 i te ʻīrava 12, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra. E ʻia faʻaʻī mai te Fatu iā ʻoutou i te aroha, e ʻia maniʻi noa iā ʻoutou iho. E te taʻata atoʻa ra, mai iā mātou e aroha iā ʻoutou na. ʻIa itoito maitaʻi tō ʻoutou ʻāʻau iāna i te maitaʻi, mā te hapa ʻore i mua i te aro o te Atua, ʻo tō tātou ra Metua, ʻia fā mai tō tātou Fatu ra, ʻo Ietu Metia, mā te feiā moʻa atoʻa nōna ra. Nō reira, e faʻaʻī mai te Fatu iā ʻoutou i te aroha. E taua aroha ra, ʻia maniʻi mai ia, ʻia maniʻi atu i niʻa i te tahi atu atoʻa mau taʻata. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma. Teie mahana, teie mahana ʻoia hoʻi te mahana faʻaineineraʻa. Faʻaineineraʻa nō te mea, ʻia tae anaʻe tātou i te ahiahi, te tuparaʻa mahana, tē ō atu ra i roto i te mahana moʻa tā te Atua e faʻataʻataʻa ē. Tā mātou poroʻi, faʻaitoito. Faʻaitoito mai, i roto i te mau manaʻo e vauvahi atu i mua ia ʻoutou. Māuruuru tō ʻoutou ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa, mai te monirē mai ā e tae mai i teie nei mahana, te feiā e mātau i te ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa. Māuruuru atoʻa mai te peu nō te taime mātāmua ʻoe i ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi, haʻamanaʻo rā ʻoe, e te here o te Atua, tei niʻa iho iā ʻoe, iāʻu, iā tātou pāʻatoʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Vārua o te Atua ia ʻoutou i roto i te toeʻa o teie nei mahana. E i te hepetoma i muri mai tātou, haere faʻahou mai ia te faʻanahoraʻa ʻāpī nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Haʻamāuruuru atoʻahia mau tāvini o te Atua ʻo tei haʻa mai, ʻo tei faʻaitoito mai, ʻaore rā tei rave mai nā roto i te ʻoaʻoa i te faʻaʻiteraʻa atu i mua ia ʻoutou te hinaʻaro o te Atua nā roto i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie nei mahana, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou, e māuruuru ā, e pārahi anaʻe, e nā tō tātou ʻorometua ia e pūʻohu ia tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, tē pure ra tātou. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei mātou iā ʻoe nō tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻo tē arataʻi maitaʻi mai mātou i roto i te roaraʻa o teie nei hepetoma, i tuatāpapa ai mātou i tā ʻoe parau mau. E ʻua tae mai mātou i teie nei mahana, te hopeʻaraʻa o tā mātou tuatāpaparaʻa. Nō reira, ʻua haʻapāpū mai iā ʻoe ia mātou i teie nei mahana tō ʻoe here, tō ʻoe aroha i te taʻata atoʻa. Nō reira, tā ʻoe piʻiraʻa ia mātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe ā mātou ʻia riro mai iā Ietu ra te huru. E te reira, ʻaita te reira aroha, te reira huru aroha, nō ʻō mai iā ʻoe ra, ʻaita tō roto ia mātou. Nō reira, e au ia tō ʻoe Vārua ʻia pūhapa i roto ia mātou. Nō te mea nā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu i te reira i roto ia mātou. E te reira tō mātou hinaʻaro. Nō reira, tauturu ia mātou tātaʻitahi, ʻia riro mātou mai iā Ietu ra te huru. Nō te mea ʻia hoʻi anaʻe mai tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora Ietu Metia, e tiʻi mai ʻoia i te mau taʻata atoʻa ʻo tē riro mai iāna ra te huru. ʻOia te aroha, e te ʻīrava i te hāmani maitaʻi. Nō reira, haʻapiʻi atoʻa mai ʻoe ia mātou i roto i te roaraʻa o teie nei hepetoma. ʻEiaha noa i te aroha noa ra mātou. Terā te pāhono atoʻa ra mātou i te ʻere, te mea e ʻerehia ra e te taʻata. Mai iā Ietu atoʻa i rave na tōna oraraʻa i te fenua nei. Nō reira, tē tā mātou aniraʻa iā ʻoe, haʻamaitaʻi mai iā ʻoe mātou i roto i te toeʻa o teie nei mahana, e faʻaineine atoʻa ra ʻoe ia mātou, ʻia ineine mātou nō tō ʻoe mahana moʻa. Nō reira, tē tā mātou aniraʻa iā ʻoe, i roto i te iʻoa o Ietu Metia, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. ʻĀmene.